Haus qaib nawb. Tag nrho tus lav na. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na. No peb tuaj tuam choj me nyuam no na. Tab tom daws kev. Peb li Hmoob kab li kev cai, ces ua raws li qhov nej pom ntawm no na. Tus me nyuam nram no na, coj tus me nyuam es no tuaj tuam choj na. Coj tus me nyuam ab naib tuaj tuam choj na. Rhaub dej yuav tua qaib. Rhaub dej yuav tua qaib na, me ab naib na. Ab naib tuaj tuam choj na, tau choj dej na. Yuav tuam choj na, tam sim no ua los ob tug choj lawm ces tseb ntawv tso. Ces txiv neeb tab tom ua neej na, ua neej tas ces mam li tua qaib na. Tua qaib thiab me quav coj me nyuam taug choj saum no na. No ces muab tus qaib los ua na. Tso ntawm no. Koj tau ob txhais ko taw. Koj tso txhais ko taw, tau ob txhais ko taw. Koj tsev thiab no ua ntej na, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Peb Hmoob tsis coj li kab cia li kev cai kev dab qhuas ces peb yuav tsum tau ua li no na. Tej tub tej nyuag tshov niam tshov txiv ces tshov tus ub tus no tus choj ces tsis tau tuam choj na. Haus qaib nawb, tus qaib loj tag lawm. Npau, tam sim no tab tom npau lawm. Muab qaib coj fij thiab na. Tam sim no mas muab tus qaib coj los fij kiag li qhov nej pom ntawm no lawm na, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Tam sim no ces muab fij kiag li qhov nej pom no lawm. Pliag fij tus qaib tag ces thaum twg tag tus qaib ces coj tus ab naib los taug tus choj no na. Kev cai Hmoob ces poj ua tsev yawm ua ciaj ces peb coj kab kev cai qub ces peb yuav tsum tau ua li no ntawm qhov nej pom na. Tag kis yuav coj mus tsev thiab na. Tam no ces muab cov xyab cov ntawv hlawv tas lawm na. Tshuav me ntsis ces coj tus me ntxhais los taug tus choj no lawm xwb na. Tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, npaj siab saib nrog peb daim video kuv peb thaij no thiab na. No ces ua tas lawm ces ob tug niam txiv los haus cawv lawm na. Txiv neeb tseem cawv rau ob tug niam txiv thiab foom rau ob tug niam txiv na. Tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Ho khob rov qab rau dua. Ces ob khob rau pog ne. Ces tus txiv ho tseem cawv rau tus txiv neej thiab na. Ces lawv tsis tab tom tseem cawv haus ces foom cawv lawm xwb na. Koj foom kuv, kuv foom koj, foom tej tub tej kiv kom nyob tsis muaj mob tsis muaj nkeeg na. Yog nej tuam tau ces laj mis txaus noj ceeb mis txaus haus lawm na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Ua tsaug xwb lauj. Tsaug xwb lauj pog lauj. Koj haus xwb pog. Tau chaw los lawm. Tag nrho ob tug los na. Txiv txais lauj, txiv txais nkaus lauj. Zaum no ces los niam los txiv lawm ces laj mis txaus noj ceeb mis txaus haus li xwb lauj, tsis tshua niam tsis tshua txiv lawm. Ua tsaug li xwb lauj pog lauj. Zaum no ces nws nyob tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li lauj. Ua tsaug li xwb. Ces tas li no na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, peb daim video thaij peb mus tuam choj ces los txog ntawm qhov no xwb na. Ua tsaug rau ib tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws na, ua nej tseem saib peb daim video na. Ces peb tus pog no peb ua txiv neej txiv yaig ces peb tuam los zoo li lawm tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Ua tsaug li xwb.